Hello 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 guys guys, muraho muri mpore, amatwi ni sawa, turashima. Ego, hama nkuko mubibona, uno munsi tugomba twige utuntu tubiri. Hariho abantu basanga bakoresha WhatsApp, Facebook, bakayikoresha ukwezi kose, ariko ugasanga bariko bagura ama mega ya 2000 2000, umva baca bahahombera. Usanga ukwezi kose ukoresheje amadimi kandi wakoresheje WhatsApp, Facebook. Ariko rero ngoma ndabereka ingene ushobora kugura ama mega ya WhatsApp, Facebook ukoresha hose, ukoresheje kuva kuri 5000 kuduga. Uraza rero ugafyonda aha, ndibaza mwese murahabona, hamwe ho gutelefonera, urahafyonda, ugaca uza aha anye, aha hari ukaduza ibiharuro, uca ushiramwo ko kugura ama mega *150, hama ukarungika. Hama uhejeje kurungika, uca uza aha ukandika six kuri 30 jours. Ego, ukiza kuri 30 jours gusa ntibikunda, aheze biba biheze. Naho bisaba kugira 30 jours, ego, aha hari kuri six, uca uza ukandika six, six, ukamvoya. Okay bagenzi, urabona ngaha baca baguha ama mega 700 ku 5000, 1 giga et demi kuri 7000, urumva kuduga gushika kuri aya yose bivana n'ivyo uba uriko urayakoresha. Rero guys, kuri vya bindi, ku bantu bakoresha bafise ama connection ameze neza, uca wigurira ya 5000, azohera ari uko ukwezi guheze, uzoguma ukoresha kuri vyose, WhatsApp, Facebook, YouTube, vyose vyose, nta kibazo na kimwe bizogutera. Rero ndibaza ufise bwa mahera wogura ya 10 000, niyo usanga afise force, niyo binyaruka gose par rapport y'aya yandi yo haruguru. Uko ugura ayazimvye gose niko bigira inguvu. Nuko rero guys, ako kari akantu ka mbere woca uhitamwo, ndibaza ivyo biroroshe. Hama akantu ka kabiri guys, ni ukugira ngo ndabereke ingene umuntu ashobora kugira capture d'écran cyangwa screenshot, kuko tuzobikoresha gose. Ni kuvuga uraza ukamanura ino hejuru, umaze kumanura ino hejuru, sinzi yuko mubona ahantu handitse, aha handitse capture d'écran. Bo aha handitse capture d'écran niho ufyonda gusa, bica vyigira, wewe uhafyondako gusa, ica urabona ko ica ifotora ibintu vyose biba biri kuri iyo écran. Nico bitwa screenshot. Urahafyondako uku, ica ifotora ibintu vyose biri kuri écran. Guys, rero n'utwo tuntu tw'ubwenge nashaka kubereka kuko bizodufasha. Hama ndi mu gukeya YouTube account na Facebook, muzoca muza muraza kubirabirako ibindi vyigwa tuzoza twiga. Sawa.